Federico! Vai Marco! Grande Marco! Vai Marco! Dai, dai, vai, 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 Dino, dai! Dai, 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 dai! Dai, dai, Enrico! Marco, grande, grande Marco, dai! Dai, forza, dai Dino, dai! Dai Dino! Sì, sì, sì. C'è fallo commesso su di lui da parte del numero 7, ospite Zatta, per il quale è il fallo personale numero 2, secondo fallo per Venezia. Cambio manager, Cipollesce, Vittorio Nobile, Fabio Gemini, passa, Bravo Marco! Grande! Fallo di Stefano Bottisso. Secondo fallo personale di squadra. Time out del coach Ferraboschi, brevi di intervallo, 25 Leventina, 27 Gemini in punteggio. Bravo Dino! Dai, dai, dai! Scusa, el bonus lo xe pari ore. Blasco, vai. Dai, Tony. Tira, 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 tira.